ʻO ka mana hoʻoholo no ka mea kākau ʻia, aia kēlā me ka mea kākau. ʻAe. Yeah. A no laila, um. A ʻike ʻoe i ke kumu, no ka mea, ʻaʻole ka poʻe ʻike i nā hana. Yeah. ʻOe, wehewehe mai. A, a, ua inā ʻaʻole wau ʻike ke kūkulu hale ʻana, ʻaʻole nō wau hoʻāʻo. Yeah, ʻae. Yeah. Yeah. No ia wau ke kanaka ʻike i ke kūkulu hale. Pane common sense ke. ʻAe, kala mai. Yeah, ʻaʻole, hala loa i ka hapanui o uh, ko ka poʻe ʻikena ma ko lākou hui mua ʻana me aʻu. Manawa, manaʻo ka poʻe he ʻaʻe kēia. Yeah. Ke, no ka mea, ma ka, ke hele wau i ka hale kākau. ʻAe. Oh, na ʻoe Tattoo parlor. Yeah, oh, mamake wau i kēia, a me kēia, akā e hana me kēia. Ua uh, hoʻomanawanui wau i ka manawa mua. A laila aʻoaʻo. Oh, kala mai, ʻaʻole. ʻAʻole ʻoe ʻōlelo kēlā sleeve. ʻAʻole ʻōlelo. Kala mai. ʻAʻole wau, ʻaʻole wau kākau na ka sleeve. ʻO, inā kala mai, a laila huli ka, huli, huli ke kuanaʻike, maikaʻi. Inā hoʻomau, oh, pehea kēia, mamake wau ma neʻi. Oh, kala mai, ʻaʻole paha ʻo wau a ke kanaka kūpono e kākau ai iā ʻoe. Kākau ai ka, ka uhi. E, e hāʻawi wau iā ʻoe ka helu kelepona o kekahi hoa ma ka hale kākau. Hele ʻoe i laila. No ka mea, pili kēlā i kou ʻano. Ka, ke ʻano āu e hoʻopuka nei.